қарымды тазартайын деп жатырмын. Банюмен мына бір колпачок баню құяйын деп жатырмын. Мінекей күйдім кастрюльге, еще кішкене құяйын, колпачок жарым дедім. Алдында мінекей көрінчін проба жасап, мына қарымды тазартып алдым, шектерді тазартып алдым, мінекей аппақ болды. Енді мына қалғандарын тазартайын деп жатырмын. Қазір мінекей саламын. Сол жаңа баня құйған суға салып жатырмын. Кастрюлім кішкентай болды, қолым күйіп бара жатыр. Тәтір не қайда? Вилка қайда? Мана сөйтіп ана өзімді тазартып алдым, көрейінші деп сол. Кете ме екен, кетпес пе екен деп. Кетеді екен банюмен. Енді мынаны етейін деп жатырмын. Банюмен жуып, сосын ыссы суға батырып алып тазартамын. Міне уже кетіп жатыр. Міне. Мінекей. Көрдіңдер ме? Міне. Міне. Таза сумен шуамын. Қар, ана шектердің, шектерді да сол банюмен.